Ya pemirsa, angin kencang dan hujan deras terjadi di dua kecamatan di Kabupaten Probolinggo. Akibat cuaca buruk tersebut banyak rumah rusak dan pohon roboh, bahkan kapal motor terhempas ombak. Walang 2023. Angin kencang dan hujan deras mengakibatkan rumah rusak dan pohon roboh. Angin kencang juga menyebabkan kapal motor terhempas ombak. Ombak besar dan angin kencang terjadi di dua kecamatan di Kabupaten Probolinggo. Dua kecamatan tersebut adalah Kecamatan Paiton dan Kecamatan Sumberasih. Untuk di Kecamatan Sumberasih terjadi di Pulau Gili Ketapang, berdampak pada 12 rumah dan 3 kapal motor rusak akibat diterjang ombak besar. Sedangkan di Kecamatan Paiton terjadi di Desa Sumber Anyar, Desa Sukodadi, dan Desa Binor. Ada belasan pohon roboh dan 6 rumah rusak diterjang cuaca buruk. Jadi ada beberapa memang yang pohon roboh, kemudian warung yang atapnya rusak, ayam penyedih. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, karena warga terdampak berhasil menyelamatkan diri saat angin